Dikh e întâmplarea le Isusesri dermutuni de 2000 bărš. Na žanav mišto ke sar arakle o čačipo o šavore palo Isuso, de patiav ke chide avela. Dikleas tut variko? Man na. Nici man. Tut? Patiav ke na. Mišto, hai te žas. Or so phenesa, Beni, patiav ke o Isus has trano do Del. Vaš ode ke kerel minunji, vare nai vrăjitori. Šaj ke sa šaj te phenas. Chidea hin Ioel, nai so te phenav. Numa o Sfânton Del šaj kerel chisei minunji. Šaj te kerel le kovren te šaj dikhen. Šaj. Na patiav tro cuvânto. Patiav. Sara, so rodes tu kade? Prisidjom do magari. Hai kana šungjom ke den duma palo Isus, kamjom te šunav teme. So džanes palo Isus? Prea but, muri mami prindžanela Maria lesri daj, thaj phendjas mange se, sar kerdile te avel. Ek întâmplari šukar, na? Maria has e terni ando Nazareto, hai urmindjas te măritingjol lakro manuš o nav Iosif. O Del tranjas le îngeros le Gavrilos. Te na darajvos, Marie, ke arakhlean mila angla o Del. Avela te ašes phari, vi avela te keres ike šavesk, savesko anav avela te thos Isus. Sar daštileas? Sum šej bari. O Duho Sfânto si te hulel pe tute, thaj e zor le Devleski avela te umbril tut. Anda kode o Sfânto sao kerdžilo anda tute avela te bušol o šavo le Devlesko. Hai na daranea do îngero? Dake me šunoas o îngero, me daroas. Hai so mai has? Te žanel saro norodo Nazaretosko. Anda e porunka le E legea le guvernosri hin kaj so o Roma te înscriimen ando orašo natal, hai vo te semnunil o lil. Sa l manuša te aven ramome ando ol foruri. O Iosif hai e Maria gilea ko Betlehem kaj kerdilea vo. Kana resle ando Betlehem, has aglomerimen, hai ando khera has părdo. O Iosif na arakhea ek than rateakro, numa ande jekh staulo. Kam sar ada? Ande kodea rati kerdilea o šavo o Isus. Kode paš o staulo hin ište čobanja, e rati pazindea pesri turma, von dikhle ek îngero. Agjes ando foro le Davidesko kerdžileas tumenge jekh Mântuitori, savo si o Hristoso, o Rai. O čobanja gilea te dikhel le Rais, voi sutea ande jeslea. Tumen gindinen kede? Čhinen les ande jeslea andar so hal o magari. Maria hai Iosif ligidjas le Isusos ko templo ande Ierusalim. Gileas ko Simon kaj iubindea le Devles. Akana de man drom pačesa, muro lašo Rai, pala tiri vorba. O Del phendjas le Simeoneske ke si te trail džin kana dikhel le Isusos. Ke dikhle mre jakha e mântuirea savi si tiri, kado šavoro si dino le Devlestar. Te aven mišto kuvintime li duj žene. Kana barela o Isus si te avel o olosardo le Devlesko kas te jertinel orkaske orkaj savore džungalimata gândimen so kerde, savore bezaha. Andar jekh šavo aresjas o Isus manuš. Na sas lo vivo šavo? Ba sas lo. Leskri mami ko 12 bărš e Maria hai o Iosif ligidea le Isusos ko Ierusalimo. Ko templo Isus vakerdea le învățătorența gogjaver. Savesko si kado šavoro gogjaver? Săn ando Nazareto, kadea gândisadeam ke telealdeas amenca, te jertin lesko tromaimo. Isus ghelea khere pese dadenca, vosea khonges kerdile mai gogjaver. Savore len t'avelas tu pome, savore plaina. Ande jekh ges, o Isus avia ko pesro văro ko Ioan Bolado. Ioan Bolado boldea le Isusos odelenca hai khadea le Devles. Kodela save sas kothe ashunde o glaso le Devlesro, voi phendeas: Tu sa muro shavo but lasho, kai arakha o sasto lachimo. Hai palo da so kerdea? Vo džalas foro-forestar, sikavelas le manušen palo Del. Sar san? Mišto. Isus ghelea ko Nazareto kai kerdilea. Ande ges šukar geleas ko templo laha te čitinel andar Skriptura. E Sfânto Skriptura phendea ke tranea o Del le Isusos kai o manuša te dživen andar vešničija le Devlesa. O Duho le Devlesko si pe mande, ke makhleas man te vestiv le čororengă Evangelia, te kerav predika le robonengă te dav lengo drom, le korengă te khutilen pengo dikhlimo. Te dav o drom kodolengo kaj si tela o pharimo, vi te vestiv o berš le milako le Devlesko. Del duma mišto. Ages plinosaile kadala vorbe, kadesar ašundean. E Skriptura plinosaili? Numa o Hristoso daštil te kerel. Čačimo phenav tumenge, ke či jekh profeto na si mišto dikhlino ande pesko. Kede nanise, Isus gea ande bari Galileja. Traden e barka kaj pai adânko, vi te šuden tume pala e set kate mašaren. O, mro Daj, serea trudisaileam, ta na kutidleam kanč. Te tire vorbate avela te šudav e setka. Jakovo, Ioano! Jakovo, Ioano, te anen e barka kote, ažutin amen sigo. Či daštisaras, amare vast si pherda. Paťiao ke atunč phenďas o Petro ke Isus hin šav le Devlesro, haj vo daraňas. Kerďas but bezeha an pesro trajo. O Petro či haťarďas jekh manuš kadea de sfânto sar o Isus, bezehalo te priminel man leste. Te žastar mandar, Raje. Me sâm jekh manuš bezehalo. Te na daras. Me gilom tar. Te me kam pre te džam ange. Te me. Pa. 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 Kaj sanas, Beniamine? Jartre pritrenenca? Lenca homas. Te leka le boha? Lehe homas. Phendion tuke sodivar, te na des sosa duma. O, tata. Džanes ke lesro dad paťal but dinili pe palo Isus. So sinas ol kede? Amen paťias ke o Del traldel amenge graj. Vo paťal ke născundeas ande jesla hino do Raj. Dinili pe. Haj dake hin les čačipo? Dosta si, Beniamin, na maj si man so te phenav tuke. Mišto. Akharën les so de vreme si paše, kaj te mukël pe o žungalo peskë dromestar, vi o manuš bikrisinako te mukël peskë gëndonendar. Te avel kaj o Raj, saves avela mila lestar, le Devleste kaj si amaro savo, na thinjol te jertil. Avela te inklen bukuriesa. Dikhen so tëmplindjas adjes, ote homas teme. Phen ta, so? O Isus sikavel pale iubirea le Devlesri. Andre ando kher sas pherdo manušenca. Te avri sas maj but manuša, sa kamen te dikhen les. Isuse, Isuse, rudživ tut te sastares mire šovora. O tut bila, si la 12 berš, i merel. Rudživ tut, te aves manca. Jaji, faj man. De les pače, jaji. Isuse! Tiri šavori muljas, te na holear le Isusos. Te na daras. Te pakjasa avela te avel sastardimi. Šavori, ušte pre. Te de lan variso te hal. Vau, chiar cadă păținde. Čačos, nič na phendea leske sas nasvali. Muro dad phenel kă ola manuša keren nasul, vo phenel kă san bezehale. Chide hin, akar sar, o Isus iubinel akarkasko nave leste. O tata phendea mange pale jekh manuš, o nav Matej, kaj chidelas o love djo manuša, save avnas ando fouro. Aves pala mande. O Matej hin jekh alegimen mašti kola 12 de o Isus te avel leske učeniko. Alas hin o prieteni le Isusesre, kaj vazdel te sikavel le manušen palo Del. Vo hin Simon Petru, Andrej, lesro phral, Jakov, Joan, Filip, Bartolomeu, Matej, Toma, aver Jakov, aver Simon, Juda lesro phral o Jakov, Juda Iskariotianul. Sar ta mitinel dese? Lačhi găvdi. Ke chide phenes ke sam zoren dinjili. Bara so! San dilo sar trom măgari. So hin tut la hašerala? Kas keres tu šeralo? De les pače. Dake na, so keres, mares man? De les, mar les, de les, de les, mai de les, mai de les, mai de les, mai de les. Čave. Au, dukhal man. Dukhal tut, zorale, haj te kurecinav tut. So putsingja? Von marde pen. Na tut sadion duma leja. Jertin. Mardion man leka le boha. Vakerde palo Isus, prieteni arakhle pen ando grajdo ke sara. Me phendion ke kala vorbi palo Isus naj lačhe. Vo naj lo împărat amaro, nič na avela. De, tate, vo šaj avel o šav le Devlesro. Dosta hi! Na san prezoralo le šasa? Patjav ke na. Maj odie na maj kontinel. Ašundiom hin jekh maško učeniči le Isusisre kaj vikijin. Dake kide, vo na kerel amenge but nekazi. Te plačan tumare žungalen. Te keren mišto kodolenge kaj uren tumen. Te mišto kuvintin kodolen save tumen den armaje. Vi rugin tumen anda kadolo save keren tumenge žungalimo. Te avela varekhon te malavel tu pa jekh rig facaki, risar leske vi jekh olaver. Te lela varekhon kiri talik zorasa, de les vi o gad, makar kon mangela tutar, de les. Ta kodolo savo čorel tut, te či manges palpale. Keren avrenge so kamen te keren tumenge von. Kamav te dav duma lesa. Voro pakeas ke ov daštilas te avel o Mesia? So kamen te phenen pal o Mesia? Vakerde pal kada ando templo. Mesia hin o promiso. Aven pal o Isus. So rodel voi kate? Na žanav. So kerel? Te avelas kado manuš te avel jekh profeto, avelas te žanel či žuvli si kode save aresel leste. Avelas te žanel ke si jekh bezehali. Ženav kon si kade žuvli, Simon. Avela te phenav tuke vareso. Jekh kamatari sas les duj save kamen leske. Jekh kamel 500 rupune, ta okova aver 50. Ke nas len sosa te pokhinen, o kamatari jertisardeas lidonen. Savo anda lende avela te plačal maj but les? Me kadea gândiv ke odo saveske jertisardeas maj but. Si tu čačimo. Dikhles kadale žuvle? Avile mandre ande kiro kher, či dean man paj le pirenge. Ta voi kaladeas mire pire lavsenca, vi kozlea le peske balenca. Tu na čumiden man kana avilem. Ta voi de kana andre avilem na torđileas te čumidel mire pire. Muro šero na makhlean les ulejosa. Ta voi makhleas mire pire mirosa. Anda kode phenav tuke: La ke bezeha savi si but sut jertime, ke plačeas but. Ta kaske jertin hanci, plačal hanci. Jertime si kire bezeha. Kire pakeamo mântuisardeas tut, žetar le pačesa. Rugiv tut, le man opre. Haj opre. Akana dikhes? Dikhav le Isuses. O sumuncari avri gelias te šudel e sumunca. Ta kana tholas e sumunca, jekh parte peles pas o drom. Sas uštedi tela pire, hales la čirikle. Jekh aver parte peles po zuralo bar. Ta sas avri inklisteas, vi šukileas ke nas la o paj. Aver parte peles ande khanre, al khanre barile von ta sadela. Aver parte peles ande laše puver. El sămânță barile, sa barile, vi dine rodo 100-ko. Kade si o hakearimo le pildengo. E sumunca si e vorba le Devleski. E sumunca savi peles pas o drom si kodola save ašunen. Palo kode avel o beng savo lel e vorba anda lengo ilo te na pakean, kaj te na aven mântuime. E sumunca savi peles po zuralo bar sikavel kodolen save ašunen e vorba, len les bukuriesa. Ta na săn len vãnã. Vi pachean shi andã iec vreme. Ta cana avel e ispita, von peren. E sămãntsa savi peles andãl canrã, sicavel codolen save ashunen e vorba, tal grijo, barvalimo, vi el placeamata cadala lumecã tasavel les, ci astarel te paciol. E sămãntsa savi peleas ande lashi phuv, sicavel save line e vorba ande iec ilo, lasho, ujo, puterdino. Vi anen rodo le ajucherimasa. Raia! Raia Isuse! Scãpisar amen cã hasaivas! Ãl valuri pachearãn amen! Ci mai deshtisaras? Scãpisar amen, Raia! Te janen cã scãpisaivas! Cai si tumaro pacheamo? Camau te tsinau. So dikhos tinel? Natanael, Natanael! Ashundea, avel o Isus. Avel athe? Sicai poarta le foroschi, te jas, jas, te jas. Faine ma nasulchi limicheom tut. Iertin man. Raia, te des drom le noraden, te jan tar andel gava, vi gavora save pashal, cai te roden so han, cai te si pusta, Raia. Tume si te den len vareso te han. Ta amen na si, numa panj mare, vi dui mashe. Mishto cuvintime te aves tu, Raia Devla, tu rais pã sa ãl buche, savo des amen o manro pe phuv. Iek ciudimo. Vi pacheamasco. Sar te na pacheas cã o Isus sino o Shao le Devlesro? Cai mai phirdeal? Campel te penau o ceacipo, samas te diclom le Isusos. Sostar? Saci avel mangã te pacheau, anda panj manre hai dui mashe vo cãrdeas habe vaš asto norodos. Con janel, Ionatan, shai te avela vo o Mesia? De na pateas vi tu ande paramis. So te keras? So penel e Bibli? Sar džines ande Kristi? Te plačas le Ras, le Devles, sa kire ilesa, sa kire gesa, sa gogjasa, vi sa anda kiri zor. Vi plačas kolaveres sar vi tut. Mišto pendean, ker kade vi avela tu viața sa de ek. Kon si muro kolaver? Jek data jek manuš avelas katar o Ierusalimo ka Ierihon. Kutilde les varesave tilhare, marde les, vi nandžarde les, vi mukle les sar mulo. Othar avelas jek rašaj pa kodo drom, kana dikhlja les kodole manušes, nakhleas paša leste. Jek levito nakhleas vi vo pa kodo than, ta kana dikhlja les, nakhleas maj angle paša leste. Ta jek samariteano savo sas ando phirimo, avileas ande kodo than. Dikhlja les, vi kerdžileas leske mila lestar. Pašuleas leste, phanglja leske dukha pala kode thodea les pe peske magari. Inkerdea les kaj jek hano, vi dikhleas lestar. Ando dujto ges deas le handžios 2 rupune vi phendea leske: Te les sama lestar. Vi so maj keltuisa, avela te dav tu palpale, kana vav palpale. Savo anda kadala trin sikadeas ke si le kolaveresko savo peleas maškar el tilhare? Kodo savo sas lašo lesa. Vi tume te keren sa kadea. Te muken le šavoren te aven mande, te na tordžaren len. Ke lendži si e mpărăția le čerenghi. Čačes phenav tumenge. Kodo savo na lel e mpărăția sar jek šavoro, ande či ekipo na žal ande late. Makar kon lel kadale šavores ando muro anav, lel man, vi kodo savo lel man, lel kodoles savo tradeas man. Ko maj cinoro anda tumende si o maj baro. Sasťar man, Isuse! Ma, soj ote? O Isus andar o Nazaret nakhel khatar. O Isus, o šavo le Davidosko, te avel tut mila mandar. Hajde dikhas, kon džanel. So kames te kerav tuke? Me kamav te dikhav. Akana dikh, kiro paťamo mântuistardeas tut. Šaj dikhav. Šaj dikhav. Šaj dikhav. Kado manuš si le čačimasa proroko. O Raj, savo rajiv man, skăpisar man. Raja, mântuisar amen, mântuisar amen. Slăvime te avel o Raj. Sikaves amenge o dromo lašo. Te me dikhav les. Dikhen les. Sostar žal kodo manuš po kašt? Hino piko he na dikhel de manuša. Te des tu tele, Zakeo, ka ges trebul te bešav ando kiro kher. Mande? Kon kamelas te bešel ando lesko kher? Katar pendžarel o Zakeo les? Dav dopaš anda muro barvalimo le čoreng. Ta te thardem varekas, dav les palpale ande štar tona. Bi paťamasko, jek vramešo pokinen savenge sar samlimo. So či maj pomenisajlas. Aghes andre avileas e mântuirea ande kado kher. Cã vi kado manuš si o šavo le Avramosko, o šavo le manušesko avileas te rodel vi te mântuil so sas kasardino. Ašunen. Žastar karing o Ierusalimo. Kaj avela te kerdjol kade sar sas profetime pa o šavo le manušesko. Avela te avel dino andel vast le neamonengo. Avela te maren les, vi te kušen les, te šungarden les. Avela chinuime vi mudardino. Ta ando trito ghes uštel andal mule. Bax, čha Sara. Bax, bax. Hej, hej, kade schimbindea variso? Da, lipsinel o magari. Na lipsinel, dinium les te folosinel les. Kaske kan pe tiro magari? Sikaitorona, te des len porunca te ašen anda o muj. Phenav tumenge, von te ašena. Ãl bara den duma ande lengo than. Pace! Slavă le împăratoske! 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33. Sostar ušlja o Isus? Vaš koda kaj kerdi le foro anda templo le Devlesko kaj mangen pen. Si ramome: Muro kher avela te avel jekh kher rudžimasko, ta tume kerden les jekh peštera tilharengi. Šudeas mire magaren vi bakren, terdžaren les, terdžaren les. Si zurales tsãra. Na daštis te des mai but? Phenav tumenge, kã kade phivli deas mai but sar sa ãl kolaver. Kã savore šudea kaj o dinimo anda pengo butimo. Ta voi šudeas anda pesko čorimo sa so sas la kaj te trail. Sikaitorona, žanas kã des duma vi sikaves sorta čačes. Vi či rodes le manušenge facate, vi ke sikaves len o čačimo. Te phenes amenge, te das so kamas le Cezaroske le romanengo, voi te na das? Te šos ama, Raja, kamen te kutilen tut. Te sikaven mange jekh rupuno. Jekh bănuțo. Kasko kipo vi el vorbe si pe leste? Kadeka te den le Cezaros so si le Cezarosko, vi le Devles so si le Devlesko. Kadala te so mai phenes. Dikh ta le Petres, so kerel akana? Paťav te cno, haben vaš o Patraďa. Kamlem but te hav kado habe le patragengo tumenca angla mire pharimata. Cã vi phenav tumenga, de akanara chi avela te hav ji kana kãrgiol anda leski împărăție le Devleski. Te aves mishto cuvintime, Raia Devla, o împărato le slavako, savo cãrãs ol drakhango te cãrãl drakha. Len o paharo te pen savora anda leste. Te aves mishto cuvintime, Raia Devla, le slavako împărato, savo des amen o maro pe phuv. Kado si muro stato savo si dino anda tumende. Te cãrãn kade buki anda muro pomenimo. Kado si tatai le neve phanglimasko anda muro rat, savo shordol anda tumende. Te len sama. O vas mire bikinitoresko si manca le meseleta. O Shavo le manushesko si te jal tar kade sar sas rãnduime, ta pharo avela kodolestar pa savo sãn bikindino. Na dashtil pe. Imposibil. Te penes savo si, Raia. Raia, tu sasim geteme te jav vi ande temnica, vi le merimaste. Phenav tucã, Petre, na avela te djilabal o bashno adjes, ji kana chi mothos cã na pinjenes ma trivar. O bulivashi hotãrãndeas. Jonatan, so shai hin? Fangjem man ke o raimos kale împăratosro nashola. Ke akhutijom ek lil kato bulivashi. Yek dan le Isusre ucenici, Iuda Iscoritiano, ajutinel len te chon les an temnica. Varesar convingindea te phirel kade? Na kade but. Numa 30 argintsi. Ande kadea rati, ola aresinen o Isus kai namai scãpi. Na. Mangav. Iuda. Ecã ciumidimasa bikines le Shaves le manushescã. Raia, te malavas le sabiasa? Eta, len les! Dosta! Ik ciudimo! Avilin sabienca vi rovienca sar pala ek tãlhari. Sa andal ghesa sãmas tumenca ando templo, ta na tromea len te thon vas pã mande. Ta akana si tumaro ceaso. Vi le ntunerikoski zor. Len les! Kado si gad împărătesco. Prorochisar so avela. Si tut gândo te mântuizes amen. Chiro barimo, si tut gândo te mântuizes amen? Vi kado manush sas le Isusesa. Juvlie, chi na pringenav les. Dikhlem le niek avresa. Vi tu san yek anda lende. Chi som. Pacheav masa, vi kado manush sas le Isusasa, kade kă vi vo si galileano. Te jas tar katar. Chi na zhenav pe kaste des duma. Natanael! So hin, Beniamin? Isus silo ando pericol. Hai te chidas le ginen. Te phenes, kon deas? Te prorocis. Kon avela te del? Dosta! Dosta, phendem! Angnen les anglal e fatsa le soboroske. Sigo! Phen amenge, san tu o Kristoso? Te phenav tumenge, chi avela te pachean man. Vi te avela te pushav tumen vareso, na phenen mange palpale. De akanar o Shavo le Manushesko beshela pe chachi rig le Devleski sa zuralo. San tu o Shavo le Devlesko? Da, me som. Kon del les o chachimo te phenel kade? Ame ashundeam les so phendeas. Te ingerel les kai o Pilato. Len les avri. Kade ingeren les avri. Avri les. Kade ingeren les avri. Le gheren le Isuses ko Pilato. Pilato sas mai nasol dregători anda Roma. O Pilato mudardeas bute mil manushe marde po trushul. Zha sigo. So si tumentsa kathe, ke avilen le ratiasa ando shoro? Hutildeam yek savo tulburi le norodos. Vo kerdea tulburimo ande piatsa le templosko. Savo shtrafo khutilela. Shtrafon les. Me chi arakhav chi yek dosh ando kado manush, chi yek dosh. Si doshalo, vo sikavel le norodos te na pokinel e taksa le împăratoske. Phenel ke vo si o Kristoso. Împărat? San tu o împărato le iudeiengo? Kade sar phendean. Vo astardeas ande Galileia, ta akana avileas kathe. Ande Galileia? Si galileiano? Atuncea te kerel buki o Irod leske kazosa. Mai si ando Ierusalimo, nai kadea? Te ingeren les kai o Irod. So phenes ke tu san? Kon si tire učenicea? Sas mange phendino ke keres ciudimata. Kamav te dikhav vi me yek. Rais, tulburil sao norodo. Kerdeas pes împărato. Kon? Vo? Împărato? majestate. Malaven les mišto. Te ingeren les ka o Pilato, kote ov del le komanda. Kado manuš na kergja khanči ka te avel mudardo. Kadea ka avela te bičuiv les, haj mukav les te žal. Tu si te des amen ike te lizakares ande kade patragi? Te des amen le Barabas. Barabas. Kadales karfosar. Da, te des amen le Barabas. Karfosar les! Karfosar les! Tu, tu, maren les! Vo na kerdeas khan! Palpale, le tume kothar. Žantar kothar, keren thav. Palpale, te žan kana phenav tuke. Me patjav ke na mudarena les. Ušte opre! Ušte opre! Bou! Sar bičhos? O Simon anda e Cirena. Te aves kade. Palpale! Te žantar kothar. Phir, miškin tu, ma ikjor, ma ikjor. Ma angle. Phir. Sârden o šele! Muro Dad, iertisar le, cã na janen so cãren. Mântuisterdeas avren, te mântuizel akana pes. Kade, te mântuis tu te san o Hristoso. Te des tu tele pa o trušul. Te sikaves amenge jekhandar čire čudimata. So scrie othe? Împăratul le iudeiengro. Dacă vo sãn o rege, sostar cherel les kade? Na janau. Vov šaj avelo. Mesia. So întâmplingea? Muro dad. Ande kire vast dav akana muro duho. Pregătingjom jekh mormânto vaš o Învățătoro, kamau te lau tro trupo. Šaj len les tele. Avas te anas o miresmo le Isusesro te thovas lesro trupo. Me vast dau tumen, grăbinen, avel o gjes sabato. Našti te patjov ke na dikhau le Isuses. Ačhen jekh piko. Na žanen so phengja o Isus ajcon butivar? So? Gindingjom man, o Isus phengja ke trito gjes ušćelo pre andar o mule. Dikh o bahar čhuno rigatar. Anda soste roden maškar el mule kodole savo si traindo? Naj kate, ov pre uštileas. Anen tumenge aminte so phenleas tumenge ande Galileja: O Šavo le manušesko si te avel dino andol vast le bezehalengo, te avel karfome, te ando trito gjes te uštel opre. Ašunen, o ban sasto dino, maj okote, andre gelem. Ta o stato le rasko či maj sas ote. So, o stato le rasko na maj sas kote? Duj manuša sikagjile, angeli lučinas sar o kham, vi phendje: Sostar roden kodole savo si traindo maškar e mule? Si čačimasa. Te pakjan amen. Pakjan amen. Dikhleam len, žan vi tume te dikhen. O mormânto si šušo, o Raj ma naj. Petre, si te pakjas amen. Ov pre uštileas o Raj čačimasa, sar vi sikagileas le Simoneske. Či pridžendem les kana samas. po drom. Prinžendam les, kana pagleas o maro. Kaj o Emaus, si čudato kaj te aves ote. Pace tumenge. Sostar sen turburime? Sostar si tumen gândur kă si voi nasi? Dikhen mire vastende, vi le pârende, thon o vast pă lende. Avela te dikhen kă si me. Jekhe duhos či si les mas, vi kokala sar si man. Jeta so phenavas tumenge kana simas tumenca. Sa so si ramome pa mande ande krisi le Moiseski, andel proroči, vi andel psalmi, sas te kerdjol. Kade si ramome. Vi kade sas te suferil o Hristoso, vi te uštel ando trito ghes andal mule. Vi ande lesko anav te avel kerdino prinžendino sa le neamonenge pokăința vi o jertimo le besehango, de ando Ierusalimo. Phendeas Kaleb ke Isus hin šav le Devlesro. Na pateav. Dar diklum lesre minuni, haj ašundeam kaj hin e duma pale iubirea le Devleski. Pal kade diklum sar chinuinde les le Isusos haj marde les. Me diklum le răstignimen haj mudardo. Diklum sar line lesro trupo haj gropinde les. Naštik te pateav maj dikhav le Isuses. Urmindeas ek minune o Del promisinde. Leuš te avel le Isusos andar o mule. Phendea dake pateas ke Isus hin šav le Devlesko, haj mulea haj uštilea opre, trăinas les sa pe veci. Me lošaneav, ke me pateav les. O, se povestea! Čačimos, diklam ande data le Kaleb, Joel, Natan thaj Beni. Kon sin o Isus? Me pateav kă Isus hin o šav le sfânto le Devlesko. Haj akardiom les ando eleo. O timpo kaj te hotărânel. Kames te avel o Isus ande tro ilo. Kamel te phenel, haj na hakerel. Kamav te pučav kothar mure părinți. Šaj, ke na som gata. Kames te phenes šaj, te kamav te avel o Isus ke muro ilo. Me kamav vo te jertinen mură păcați. Se la nasula kaj me kerdjom. Šaj te phenes leske, ke trăines le sa ande veșnicia. Dake kames te phenes kide, rugin tut le Devleske tre dumenca, or phen kide: Devla, pateav ke Isus hin tro šav. Pateav ke mujas vaš mange, haj jertin man se nasula so kerdjom haj gindindjom. Rugin tut, jertin man. Kamav ka o Raj Isus te avel manca sekonvar. Vazde mange te avav kida sar tu kames. Mulțumim ke ašunes man. Kames te rugines tut vi tu akana. Kames te keres, haj te vakeras le Devleske. Mangav man maj raro. Tu des duma pala mange. Devla, pateav ke Isus sin tro šavo. Pateav ke muleas vaš mange. Te jertin man se nasula se kerdjom haj gândindjom. Ruginav tut, jertin man. Me kamav te avel o Isus manca sekovar. Vazde mange te avav kide sar kames tu. Mulțuminav ke ašunes man. Amin. Pateav ande promisindea le Devleskri ke vo iubinel tut haj avla tuha. Dake rugines tut, avlas mišto te phenes tra dake, tra dadeske, tra mamiake haj prietenoske. Akana te piras ande o primi paši tri viața. Hin tro prieteno Isus, šav le Devlesro. Štar punkti kaj ažutinel ando laši viața. Čitin e Biblia sekon djes. Ade late o Del dinia tut šela promisiune. Rugin tut, šaj des duma le Devleha so kames, or so, or kaj, or kana. Penas or kaske palo Isus. Av preteno kolenca kaj prindžane le Isusos. Som bajardo te phenav palo Isus. Šaj, si tro rando, phen or kaske.